Нӕ бӕстӕйы чырыстон растуырнон диныл хӕст адӕм дӕр банысан кодтой нӕ Дунедарӕг Йесо Чырыстийы райгуырд. Нӕ республикӕйы аргъуанты уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон Хуыцаумӕ кувӕн лӕггӕдтӕ. Аргъуантӕм ӕрбацыдысты мингай дингӕнджытӕ. Мады Майрӕмы аргъуаны службӕйы рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы иннӕ ӕмбӕстӕгтимӕ уыд нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан дӕр. Ӕрыхъусӕм, Йесо куы райгуырди Иудейаг Вифлеемы, Ирод паддзахы бонты, уӕд ӕрцыдысты Иерусалиммӕ хурыскӕсӕнӕй дӕснытӕ ӕмӕ дзырдтой, кӕм и иудейаг ноггуырд паддзах, цӕмӕйдӕриддӕр мах федтам уымӕн йе стъолы хурыскӕсӕныл, ӕмӕ ӕрцыдыстӕм уымӕн бакувынмӕ. Абоны стыр бӕрӕгбоны цытӕн мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ Ирыстоны адӕмӕн. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сабырдзинад нын ӕрхӕссӕд, ӕмбаргӕдзинад. Мӕнӕ абон нӕ хъуыдытӕ сыфсымӕртимӕ сты, кӕцытӕ абон хӕссынц тох кӕнынц, цӕмӕй сом нӕ кӕстӕртӕн рӕсугъд ӕмӕ хорз фидӕн уой хӕусы лӕппутӕн ӕмӕ усы фсымӕртӕ тагъд рӕстӕджы дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй сӕрыздӕхой, уӕлахизӕй нӕм сӕрыздӕхой ӕмӕ хӕусы уӕлахиздзинадыл иумӕ сысин кӕнӕм, хӕусы арфӕ нын ракӕнӕд ӕмӕ Чырыстийы хорзӕх уӕд алкӕйдӕр. Нӕ дунескӕнӕгмӕ бакувыны фӕстӕ Хуыцаумӕ кувӕг адӕм дзуарӕфтыд цыдӕй рацыдысты сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуанмӕ. Ацы ран уыдонимӕ иумӕ Чырыстийы райгуырд нысан кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин дӕр. Гауыз Чырыстон сыгъбӕстӕнӕ, комбӕстӕнӕ, райгуырӕн бӕстӕ. Ирыстонӕн чидӕриддӕр ӕххуыс кӕнынӕй нӕ код кӕны уыдоны быцӕг. Дунейы скӕнӕг Хуыцауы ходыны нырмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ ӕнустӕй ӕнустӕм. Бӕрӕгбонон бакуывд зӕрдӕты иумиаг циндзинад ӕмӕ рӕстуырнон дины зарджытӕ адӕммӕ ӕвзӕрын кодтой уарзт, тых, сыгъдӕгдзинад ӕмӕ ныфсы ӕнкъарӕнтӕ. Джиоты Оксана, Бязырты Стелла, Владислав Пащенко, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».